gorí no fariba. 60,000 ottú aró beci, takriban 80,000 lóti Rohingya fuain Bormar military mazé asé. Kempottí beci fuain asé. Decór anase kanasettí beci fuain asé. Ze ebbar military goille híte nuaiyé. Íte nuaiyé de kúde. Keén hoddé hoi faro né? Añára loi military loi ducmon de héen no. Añárar maijjé yá ducmon accíl. Yá zottót Mog loi tará loi maramari óiye, decót thiyar loi, tóile yá añára ítarare dustó banai félaiyi. Uán apna zagat asé. Híanoré hoó de politics. Honnánore thaimor uore tuñí kélai zainno de yíanoré hoó de politics, yíanoré hoó de buddí, yíanoré hoó de siyasot, thaimor uore kélai zainno de yían. Bana ek kuppá Mogor dóilla óite aile noóibo. Keén? Bana ek kuppá Mogor dóilla óite aile noóibo. Thaimor uore foóila añáráttu Borma ducmon accíl. Yá Borma ducmonottí Mog ducmonot fara giyói, Borma dustó ói giyói. Kiyá? Borma loi Mog loi hóraf óiye de dekíyore añára fóçar goríyore zaga loi félaiye hoçé? Bormar bútore. Ki óiye, ki óiye, añárar Rohingya zatittún? Théngor tolor izzot zargói Rohingyar matattún. Beci. Añára buçur gori Bormar bútore zaga loi félaiyi. Añára Bormar mazé zaga loi diya hoi fari. Oinno sairó dakotte asé de manúic ín añárar uore hoiyó no fare kiyólla. Tuáñrare engori maijjíl de na? Eno hoi no fare de, mara bail diyo sairó dakotte asé de híine. Military ra mara bail di. Etolla añára buçur gori zotto ítarar bútore zaga loi félaiyi mottor, ín beggún musibot fori giyói. Kiyá háilla ga uggúa añára military re support gori tiya gara rai fari de héçe bútore tor uggúa kur. 20-50 lak, 70 lak manúic asé, en hoódde óile 70 lakor mazé 2-4-5 lak manúic añára ene goli giyói fari. Ki óiye, ki óiye, tuáñra Rohingya zatittún? Añára 20-70 lak manúic asé, en hoódde óile 20-70 lak manúic guñça Bormar mazé military asé de 5 lak. 5 lak ottú yá moitte moitte, moitte daite, maite moitte toitte, 3.5 lak asé, en hoódde. Toh, yá ekkuare Rohingyare loi rin furai félaiye. Tará decót tará kuñsar de kuñsar. Há, maincé hoór, hoóde tuáñrare ódode abbar forottú félaibo, añára yó hoi fari, añárare félaibo de yían, añára zani. Héçe bútore añára kiccú boni fari ni saiddi. Añára ódode mamela yían ítalla tuliyum, zedin íte añárare añsar maribo, añára uán kuttá imbo untí zaiyóre. Mogor héçe bútore añára hítattu átor saman, mela mare de saman, urai mare de saman, folana saman, docana saman, o mosana saman, ín añára tattú héçe bútore hásil gorí félaiyum. Tuáñrare híte maribo de, maribólla añárare dibo de. Kintu Afganistanore maribólla buliyóre Pakistanor torfótte Amerikaye zaito. Foila saman aile motto Pakistanot dito. Pakistanot dito, ítara indi tengli, ítara furan indi. In bodole uggúa de uggúa de kúliyóre saito kengori banaiye, iba ki ciz diye, ere indi, indi. Hon jaiye luwa de gele hoi bero, holom boro luwa de yan. Te ítara hín loiyóre bout uore uçí giyói. Yiántu uitará ready ói randare kúliyo. Óine, tará ek koum ek dhoilla, cokol ek dhoilla, bái, hána ek dhoilla, sola ek dhoilla. Te añára yá eto din óiye óiye, zeto dinor mazé Borma húñc óibo, zeto dinor mazé Borma húñc óibo, Bormaye ottáibo añár koumoré añí mari félai de failla, en hoó de húñc otto óiye, añára eto dinor dor óiye. Kiyá? Rohingya koumor bútotti endilla uggúa manúic ó nái, duwa, yá tinnúa, yá duizon manúic ready gorí di fare de héndilla, noóile duwa kitab di fare de héndilla, duwa manúic solai fare de héndilla, aijjó ettór uggúa manúic no uçé. Há, foicá, há, beci foicá ola ókkol asé, gulamottú foicá óile ki táibo, oinno maincé bal felaito uddá yáttu aró beci foicá hóssa goré. Hé, te raza maharaza ókkole fuar matá erai baiccót, dec, fara yián torlai, tor fara yiánor amodoni ín tui hágoi ne, za fas, za de, ta ín tu, za ín tu, ín tor yián tula te yián tora. En hoiyóre ítare registry gorí dito de. Hé, te raza maharaza ókkole fuar bal felai baiccót. Otó ene,